Pa, kao i, da kažem, svih tih mlađih generacija, relativno kasno sam počeo rukomet igrati, u 14. godini sam počeo tek trenirati. Prije toga bavio sam se gimnastikom, fudbalom, ovim sportovima, svim sekcijama koji su bili u ovim osnovnim školama, tako da je rukomet došao maltene zadnji u 14. godini, da bi poslije 4 godine u 18. već, tada je ta bila Liga bivše Jugoslavije, odšao za Makedoniju, Pelister, tako da je to relativno brzo sve išlo. Te 4 godine prošao sam pionirsku juniorsku selekciju Bosne i Hercegovine, otišao u Bitolj gdje sam bio 4 godine i poslije toga slijedi Danska. Maltene cijela karijera moja rukometna je vezana za Dansku, gdje sam ostao 23 godine, s tim što sam imao u Španiji 2 godine, igrao sam u Bilbao, tako da otprilike jedna rukometna karijera, maltene koja je vezana za danski Kolding kao igrač, poslije toga kao trener, i to je otprilike u kratkim crtama ta karijera kako je išla. Pa, naravno da je bilo i sa igračke i, da kažem, i sa ove trenerske strane. S igračke strane mogu, kao mlad igrač, bili smo prvaci Jugoslavije, rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine, juniorska. Tada je bio turnir Ravnoja u Strugi u Ohridu, što se igralo svake godine kao trofej Jugoslavije. To mi je u tim mlađim danima bila jedna veoma draga titula. Ovo što se tiče seniorskih dana, kasnije ovo sve što sam postigao sa rukometnim klubom Koldingom, tu je bilo mnogo titula, ne znam koliko puta smo bili šampioni. Igrali smo i to polufinale Lige šampiona, finale EHF-a, tako da to su sve utakmice koje su mi bile drage. Naravno, u tom periodu i poslije, da kažemo, ovih svih dešavanja, 96. bio sam reprezentativac Bosne i Hercegovine, tu je bilo jednih lijepih momenata. Žao mi je što ova naša generacija nije uspjela u to vrijeme. Mislim da smo imali i kvalitetnih igrača, međutim, evo, bilo je kako je bilo, da naša generacija nije uspjela, da kažemo, da dođemo na neko veliko takmičenje kao što je evropsko i svjetsko. Međutim, vežu me dragi trenuci, momenti sa svim ovim igračima s kojima sam igrao. Pa, treba se vratiti sada u tu istoriju. Dobro, ja mislim da je meni je ostala isto jedna draga uspomena Iskanderije protiv ove utakmice s Ukrajinom. Poslije isteka 60 minuta imali smo taj deveterac. Ispalo je tako da sam ja šutnuo, da je lopta ušla u gol i tako da smo pobijedili Ukrajinu 1-0. Mislim, tu su neki momenti. Onda Danska, Zetra, mislim da je u to vrijeme, odnosno evo i do dana današnjeg, ja mislim da je tu rekord i što se tiče gledalaca, da je Zetra bila puna, ne znam, 12-13-14 koliko je ljudi bilo protiv Danske, koju smo dobili 1 razlike. Mislim, eto, to su možda tih par utakmica koje su ostavili pečatljiv dojam kod mene kao igrača. Pa počelo je na taj način, opet u Danskoj, opet u Koldingu, gdje sam završio trenersku školu 2006. godine. Kada smo se, da kažemo, prošli od aktivnog igranja, dobio sam šansu od tadašnjeg predsjednika, odnosno Lasita Pouzana, znate, koji je radio s nama u reprezentaciji. Njegov otac je bio predsjednik kluba 25 godina u Koldingu. Dobio sam šansu da vodim žensku ekipu koja je igrala prvu ligu Danske, koja je u to vrijeme Danska ženska liga je bila, ja mislim, jedna od najjačih liga u svijetu.
tako da je počelo na taj način. Tu sam proveo 6-7 godina i da bi znači došao sam u Sarajevo 2016. Znači zadnje 3-4 godine sam proveo u muškoj ekipi i naravno evo uslijedio poslije toga dolazak u Sarajevo od 2016. Tu sam evo, sada sa našom reprezentacijom Bosne i Hercegovine i vidjet ćemo dobit što treba. Pod naravno ima, veže me jedna velika, ogromna uspomena na ovu zadnju utakmicu protiv Češke, kada smo se plasirali po prvi put na Evropsko prvenstvo. Nadam se da nije zadnja, evo imamo jednu isto ogromnu šansu u ovim kvalifikacijama, da ponovimo to, da po drugi put dođemo na Evropsko prvenstvo, odnosno da se plasiramo. Vidjet ćemo kako to izgleda, ali sigurno da je ova utakmica odnosno ove kvalifikacije prošle kada smo došli na Evropsko prvenstvo veoma dragi i naravno da ih moramo pamtiti. Pa mogu. Evo, kao i svi ostali, mislim, da ne kažemo u Evropi, svijetu, borimo se sa ovom pandemijom koja je sigurno napravila, da kažemo, na neki način taj rad nije u normalnim okolnostima. Tako se i nama desilo prilikom okupljanja ovdje na Iliđi, kada smo trebali da odigramo ove utakmice sa selekcijom Njemačke i Austrije. Ta pandemija je uradila to što je uradila. Mi smo maltene sa spiska 18 igrača nije bilo. Tu je bilo mnogo novih imena, nekih mlađih igrača, evo da kažem, 2003. godište, ovaj momak iz Banja Luke, Perić, Luka. Tako da smo bili na neki način desetkovani. Naravno, naša želja je bila zbog sve ove situacije da pokušamo, odnosno da odgodimo tu utakmicu i sa Njemačkom i sa Austrijom. Međutim, pravila su takva, ima krovna kuća EHF koja odlučuje o tome. Odigrali smo tu utakmicu, otišli smo. Ovdje je bilo 15 igrača, da bi na prvom testiranju odmah 4 igrača su bila pozitivna, tako da smo otišli sa 11 igrača u Njemačku. Mislim da su momci, neki su prvi put vidjeli, neki prvi put smo igrali u nekom sastavu, u odbrani, u napadu. Bilo je tu par, da kažem, iskusnih igrača kao što je Nikola, Benjamin i Karačić, na primjer. Međutim, ostali igrači, tu je bilo mnogo novih imena, igrači koji nisu nikad igrali zajedno. Sve u svemu, mogu da kažem, poslije prvog poluvremena izgledalo je fantastično za nas. Mislim da ipak je Njemačka jedna velesila, oni su bili kompletni, fizički mnogo jaki. Naravno, poslije ovih 60 minuta uslijedio je i taj dio kada su oni preuzeli inicijativu i završilo se na ovaj način kako se završilo. Mislim da je to moglo biti možda 1-2 razlike, završilo se na kraju sa 4. Opet, kažem, zadovoljan sam sa svim ovim što su momci pokazali u Njemačkoj, bez obzira na ove okolnosti koje su sve desile. Mislim da su pokazali karakter i volju i želju i da smo bili blizu, maltene, jednog velikog iznenađenja. Dobro pitanje. Pa dobro, evo, ja mogu da kažem ovako, momentalno, mi imamo jednu situaciju gdje mogu da vidim za ove 4 godine stvarno nema tu mnogo igrača iz Lige Bosne i Hercegovine. Mislim da pojavljuju se nova imena, oni su tu na nekim širim spiskovima, na okupljanjima, međutim, mogu da kažem, ovaj kvalitet koji ovi momci sada posjeduju, meni stvarno i kao selektoru nije mi važno što Nikola ima 40 godina, mislim da radi svoj posao odlično, mislim da Terzić radi fantastičan posao, da Ivo Karadžić radi fantastičan posao. Tu imamo evo i nekih novih, da kažemo, mlađih igrača. Imamo jednu generaciju, na primjer, braća Burči, Malinović, Panić, Vranješ. To je generacija koja može sigurno da igra sljedeći 4, 5, 6 godina za reprezentaciju.
Tako da ta baza tu postoji. Imamo igrače poput Hasilića koji je Ivre, on je 21 godina, Srđan je 25. Evo, pojavljuju se, da kažemo, evo, imali su šansu, evo, ovaj mali Luka Perić je 2003. i tu je jedan Edin Klis koji nije bio u sastavu isto sada. Možda su to neke, ima tu mlađih igrača, međutim, vidjet ćemo da li je to taj kvalitet dovoljan da bi, da kažemo, ti momci preuzeli ovo sve od jednog Nikole, od jednog Terzića, od jednog Karadžića kada dođe to vrijeme, odnosno da li je to taj kvalitet da možemo da igramo na ovim evropskim svjetskim prvenstvima, što je primarni cilj naše reprezentacije. Mislim, moram da kažem, realno Bosna i Hercegovina nije u tim okvirima, da kažemo, da možemo da sanjamo o nekim medaljama. Za nas je medalja svaki put kada se plasiramo na evropsko ili plasiramo na svjetsko prvenstvo. Mislim da je to jedan domet koja ova reprezentacija, odnosno koji ovi igrači momentalno imaju, da je to taj kvalitet. Pa mogu da kažem, znači u našem rukometnom savezu ja već dugi niz godina seniorska ženska selekcija nije aktivna. Postoji juniorska selekcija koja je trebala, da kažemo, da priđe u tu seniorsku selekciju, međutim, evo, ja se iskreno nadam, jer je veoma važno za ovaj naš sport da imamo i seniorsku reprezentaciju žena, da bi, da kažemo, i oni počeli na neki način, mislim, postoji ova liga prva i druga liga žena, veoma je važno da postoji naravno i ova selekcija. Evo, imamo sada, očevid smo da Hrvatska pravi jedan odličan rezultat, jedno istorijsko polufinale je pred njima, tu ima mnogo igrača iz Bosne i Hercegovine, tako da mislim da sigurno postoje, da kažemo, igrači i kvalitet da bi mogli da imamo jednu seniorsku žensku reprezentaciju i naravno da bi mogla igrati na ovim kvalifikacijnim utakmicama koje bi uslijedile. Pa dobro, ja mogu da kažem ovo što se tiče rukometnog saveza, znači imamo upravni odbor koji je sastavljen od 12 članova. Kao, da kažemo, i u svim drugim granama sporta, odnosno života i politici, tako da imamo po 4 predstavnika iz svih konstitutivnih naroda. Glasanje se obavlja na taj način dvotrećinsko, tako da kažemo, za jednu odluku moramo da imamo po 3 glasa od svakog naroda ili 10 glasova, znači to je 9 glasova, ili 10 glasova od cijelog upravnog odbora koji broji 12 članova. Tako da na taj način, da kažem, upravni odbor funkcioniše, naravno tu je i administracija, odnosno kancelarija saveza. Evo, dobili smo i nedavno je i naš bivši reprezentativac, da kažem sada, Mohamed Romanović, on je tu sa mnom u seniorskoj selekciji kao sportski direktor, pa evo vidjet ćemo kako to izgleda, odnosno kako će to da bude u budućnosti. Pa dobro, evo imamo sada, odnedavno smo počeli da igramo u ovoj opremi NO1, tu za sada funkcioniše, mislim da tu nema nekih ogromnih velikih problema, funkcioniše na taj način da je, mogu da kažem da je ok sve, za razliku možda nekih prošlih nekih vremena kada je bilo i takvih problema. Međutim, sada je sve ok. Mislim da tu uopšte nije neki veliki problem što se tiče nas. Naravno, vi morate da znate da igrači, na primjer, imaju i te neke rituale svoje, odnosno u tim klubovima, na koji način se bandažiraju, koju vrstu tejpa koriste, tako da, naravno,
neko ponese, međutim to nije uopšte materijal koji nam ne nedostaje, za sad to funkcioniše ok, mislim da je to su neke primarne stvari koje maltene svaka ekipa, svaka juniorska ekipa ima, hoće od lopti, na primjer, ljepila, što je vezano sve za ovaj naš sport, mislim da to uopšte nije problem. Pa, kako odgovoriti na to? Mislim, evo moja želja, ovo za ove 4 godine što radim, na primjer, mi imamo, morate znati, odnosno evo javnost da zna, mi sada imamo preko 15, 16, 18 repstivaca, od kako sam došao kao selektor, moja je želja ta edukacija koju treba da radi. Evo, to se dešava na fakultetu u Tuzli, gdje su naši repstivci, neki su već završili, neki su na 3. godini, neki su tek upisali, tako da svi igrači koji dolaze u našu reprezentaciju, moja je želja da studiraju, vidjet ćemo da li će te diplome koje budu dobili koristiti kao nekom daljem trenerskom životu ili u gimnazijama, školama ili šta već. Međutim, veoma mi je važno da naši igrači za ovo vrijeme, dok, da kažemo, borave u reprezentaciji Bosne i Hercegovine, da dobijemo jednu vrstu, da kažemo, da imamo tu edukaciju koja će im sigurno pomoći nekom, da kažemo, nekom poslije prestanka igranja, posle završetka karijere, da će im pomoći u nekom budućem životu. Možemo. Kako da se vratimo? Mogu odmah da kažem novac. Znači, to je jedan bitan faktor da bi se, da kažemo, da bi imao dvorane, da bi mogao putovati, da bi mogao trenirati, da bi imao sve te omladinske, pionirske selekcije koje bi trebali da postoji u svim klubovima. Mislim da je to jedan, naravno, ta financijska sredstva su od jednog velikog značaja za, da kažemo, kada uzmemo kompletno, nije to samo jedna ekipa, da kažemo, jedna seniorska ekipa. Ja sam imao, evo kažem, priliku u ovom Koldingu gdje je postalo 45-6 ekipa koji su igrale svoju ligu u klubu. Znači, bilo je preko 1000 igrača u klubu, 40 i još nešto liga. Naravno da moraju nekim vremenom da izbacuju taj kvalitet. Međutim, ovdje imamo taj problem kakav jeste. Mislim da su financije jedan veliki uzrok. Mislim da i mladi igrači koji se bave rukometom ovdje na svaki način pokušavaju da, mislim, sanjaju o nekim drugim zemljama, o nekim klubovima. Mislim da je stvarno i klubovima, znam da jeste teško raditi, međutim, kvalitet je takav kakav jeste. Uvijek tu ima, da kažemo, ne znam, mogu da kažem da je Ljubuški u zadnjih 20 godina dao toliko dobrih igrača, talenata, da imaju jednu ogroman potencijal, jednu tu školu omladinsku za koju mislim da je najjača u Bosni i Hercegovini. Međutim, eto, imamo i taj problem gdje je mnogo, da kažem, i ti igrača koji su imali jedan ogroman potencijal, odnosno koji su već odlični igrači, opredijeli se da igraju i za druge reprezentacije, tako da je ponekad veoma teško kada pričamo o igračima iz Bosne i Hercegovine, zašto ih nema više da kažemo, u seniorskoj reprezentaciji, da je to razlog, evo u mom periodu ja mogu da kažem da je tu negdje 7 do 9 igrača rekli ne da igra za reprezentaciju Bosne i Hercegovine, tako da to nije mali broj igrača za 4 godine. Naravno da se odražava možda u tom nekom budućem periodu kada budemo pravili te smjene generacija, međutim vidjet ćemo kako to izgleda. Mogu da kažem, kada se opet vratimo
na ovo što sam malo prije rekao, znači financijska sredstva u to vrijeme, mislim da je Sarajevska Bosna imala jedan odličan klub, jednu strukturu koja je bila veoma jaka. U isto vrijeme su radili sa omladinskim selekcijama, napravili su ovaj rezultat kakav jesu. Mislim da je Ljubuški isto jedno vrijeme u tom posljeratnom periodu bio jedan odličan klub, da je tu bilo mnogo dobrih igrača. Mislim da je taj kvalitet u to vrijeme bio na jednom većem nivou nego sada. Vidite, evo sada imamo, mislim da je liga ujednačena dosta, da evo sada je situacija, tu je borac, tu je Slovan Doboj, vidjet ćemo kako to izgleda svima. Na tom evropskom nivou mislim da još nismo došli na taj nivo, na primjer da jedna ekipa iz Bosne i Hercegovine igra ligu EHF-a, odnosno da igra ligu šampiona. Mislim da ćemo sačekati još neko vrijeme da bi se to desilo. Mislim da nema tu nikakve tajne. Naravno, za nas ova podrška koju nam vi dajete znači ogromna je, znači nam mnogo. Mislim da momci, da kažem, to je taj jedan sportski dio koji mene drži u ovoj reprezentaciji. Mislim da su momci fantastični, mislim da ovo sve što radimo zajedno, da cijelo vrijeme pokazuju i taj, da kažemo, i karakter, i želju, i volju, bez obzira protiv koga igramo. Mislim da nikad ne ulazim u utakmice, da kažemo, opušteno, lagano. Mislim da smo da to radi 120%. Mislim da smo jedna grupa ljudi koja funkcioniše, koja ima jednu hemiju, koja funkcioniše, da kažem, odlično, da tu, bez obzira i na, da kažemo, generacijski godine, tu ima i starijih igrača, ima puno mlađih igrača. Mislim da to izgleda veoma, veoma odlično. Upravo što sam rekao, radi ovih momaka, mislim da oni tu zaslužuju, da pokazuju da su oni, da kažem, i taj motor koji ja možda posjedujem, da je to oni na taj način. Stvarno mi je u tom sportskom dijelu sva okupljanja, svi ti dani kada smo zajedno, treninzi, putovanja, utakmice, mislim da imamo jednu dobru hemiju. Nadam se da će se to nastaviti na taj način i naravno bez obzira na to tražimo i ovaj način koji se zove uspjeh. To je za nas, kao što sam rekao prije, znači svaki odlazak na evropsko prvenstvo ili odlazak na svjetsko prvenstvo, to je nama kao jedna medalja za sve ovo što radimo. Šta mislim? Dobro, evo ja bih iskoristio priliku da ovaj jubilejum koji imate, 20. rođendan, da vam čestitam, da vam se zahvalim, da kažem u svoje ime, sigurno i tu će biti igrača koji će vam isto čestitati za sve ovo što radite za nas, za svu podršku bez obzira gdje god da igramo. Mislim da mi pokušavamo na neki način da vam se odužimo. To su uvijek ta dva boda, to su uvijek ta možda i borba nekada naravno i izgubimo, međutim sigurno kad gubimo da to radimo na jedan pravi način, da to bude sa jednom velikom borbom, a naravno svaka pobjeda nam znači mnogo i da je podijelimo s vama.